Allah Subhanahu wa ta'ala memanjangkan umur kita, menyehatkan badan kita, meluaskan rezeki kita, istiqomah dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita tidak dimatikan oleh Allah, sehingga kita bersama-sama dapat tawaf di Baitullah, dapat ziarah ke makam Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hari ini kita halaman 290 ya, sebelah kanan. Yang hirangnya aja ya kalau leh, yang putihnya ada kadang dibaca. Yang hirangnya yaitu pada baris yang 8 ya, baris yang ke-8. Baris yang ke-8 semalam. Semalam itu kan menjelaskan tentang bahwa hati yang paling baik itu adalah hati di dalam dirinya itu jar kadada dendam dan kadada dengki lawan orang lain. Dan nyaman menyambut tuh nyaman bener deh. Kayak Pak Lih kadada dendam kadada dengki kadada. Ya. Kita nih ada nafsu Bang Boy. Kalau nafsu tuh ada, apalagi nafsu tapi nabak kuasa, ada mungkin gak ada harapan dendam, gak ada mungkin, pasti ada dengki dan sahabatan itu. Selanjutnya pula baris yang ke-8 tadi. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Rasulullah, inna budala'a ummati lam yadkhulul jannata bi kasrati salatin wala saumin wala sadaqatin walakin dakhaluha bi rahmatillah wa sahawatil anfusi wa salamatis suduri. Artinya bahwasanya wali-wali badal, wali-wali abdal, kalau biar umpat sembahyang hajat, orang rajin ya kamat sembahyang hajat, lalu ya assalamualaikum ya rijalul ghaib, assalamualaikum ya arwahal muqaddasiyah, ya kalaleh agithuna bi quwwatillah, itu kan tawassul kalaleh. Sunat pian sebelum nang sembahyang hajat tadi. Ada nang hafal, ada yang hafal. Wansuruna bi nusratillah, wanzuruna bi nadratillah. Lalu kita mengiau ngaran-ngaran wali. Apa? Wanzuruna bi nadratillah. Ya Gaus, ya kalaleh. Ya Umana aja. Ya Rukaba, ya Nujaba, ya Abdal, ya Badan. Jadi itu ngaran-ngaran wali, gue. Ngaran wali. Martabat wali ini macam-macam. Ada wali ini wali kutub. Ada ngarannya wali ini wali Abdal. Ya kalau banyak. Jadi di sini termasuk budala. Jadi wali nang batital wali Abdal cara bahasa kitanya itu. Bahwasanya wali-wali Abdal umatku. Nah, jadi wali-wali bubuhan abdal nih. Ini wali ini ada mastur, ada mandub ya. Ada nang kalihatan, ada nang kada kalihatan. Bahkan biar ada sebagian wali itu gue mohon maaf malah bakal lakukan kayak orang kekurangan. Nah, ini jurang wali mahzub tuh yang ini. Kan ada aja tuh. Contoh misalnya kayak wali amot. Ini ya kalau leh ada pengen sebagian madahkan wali amot, halo biar berbirik kan wali amot, kan wali amot tuh orang madahkan sebagian besar tuh madahkan wali bang. Kenapa jadi wali jar? Kenapa jadi sidin tuh bila mau guring di bawah jembatan Benua 5, nah jembatan Benua 5 kita nih bahari jar. Belanda tuh lalu boy, kayak motor tang loh, tapi di bawah tuh amot nih guring. Oleh amot nih. Jadi bila posnya borang dia motor tuh bila anaknya borang di matan tuh mati aja mesin tangki buhannya nih.
kada kawa malingkahi bak aramatnya si Din nih. Padahal orangnya tuh kada bersalawar bang. Ampai ini ngaleh amot jurang amot ya lah. Nah itu orang madahkan wali mahdub kita kada kalihatan. Jadi bibiya dicari di mesin di Belanda itu kada ada kalihatan rusak. Minyaknya cukup, ulinya, sarabanya lengkap. Tapi dah hendaknya berang kada kawa. Cari sakanya ada amot guring di bawah jembatan. Disuruh jauh kawa menyeberang. Nah itu lalu orang berpendapat sebagian bahwa amot itu termasuk walinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya di akhir hidup sidin itu wali amot itu berpakaian dia. Nah kada lagi nambah ampai lah. Jadi juga talok paparangan dulu meninggal bang dah. Kalau siapa juga gitu. Siapa ngarannya juga dulu. Wali haram, wali haram ya Allah. Ada juga. Hamting itu kalau tahu bang ulan leh masalah itu cuma kalau bubuhan majelis ulama amun teh memadahkan sidin itu kada baik bang leh. Ada di rumah sidin tuh ulun suah melihat sekali pian. Ham tuh pian suah naik situ lah. Ada suah pian naik situ leh. Untung pian kada suah naik. Untung pian. Jadi din tuh tahu lah. Tam ada atau masih gambar yang tuh ulun suah sekali naik situ wadah wali haram tuh. Nah ini di dinding sidin ni nah. Berapa panjangnya dinding tuh nah. Satampik papan kalau leh. Ada gambar situ mati lanjang saikongan. Juran tuh biar. Asli biar. Kada asli biar. Kada ada bahasa sensoran, ada gambarnya. Cumannya orang kada wani menggambar. Takutan Kamu tuh ada kata masih di rumah sini tuh kosong lo kada ada lagi. Nah, lebihan nong alah taruh paparangan jarang leh. Pian jangan cuma lihat bisa nang terkijim tapun jelak dong kan. Ada gambarnya pian. Nah itu tuh nang maulah sidin tuh kurang baik kayak itu. Sidin nang ada nang pembukaan awal tuh dicetak murid sidin, banyak banu aja tuh babingkai juga gambarnya. Ya Allah. Dikira dipatak orang sama gambarnya. Ulun tapi wani juga dahulu tuh dipadahi orang juga terlalu umpat gitu pian kena aja tahu umpat sidin ya. Jadi ulun tahu deh bujur ada gambarnya, bujur ada sangat. Tapi sini baikan kam. Jelah baikan bae. Ada kakak anak nih bari sidin duit pemurahnya luar biasa. Nah, akan tetapi ajaran sidin ini adalah meninggalkan yang wajib sudah. Janganlah. Nah itu sih kada sembahyang lagi, tamat sembahyang puasanya kada lagi. Nah kayak itu. Bahkan sidin itu bapadah aku nih jadi sidin berjumat di Makkah. Jadi sidin jangan. Padahal antara Jumat yang kita ini lawan Makkah berapa jam bedanya deh. Mun kita jam ini di Makkah jam berapa yuk? Tadu dulu kan Makkah tadudi kah? Tadudi kah? 5 jam tadudinya. Itu tersidin. Jadi semalam tuh kesimpulannya didatangi oleh bubuhan majelis ulama Amuntai termasuk mualim kita ini kan beliau tahu juga kisahnya lalu ditutup pengajian sidin itu. Jadi masuk bagus juga. Namun sampai pian terlihat nang bah ampai saya kuman tadi kan. Karin dangan dia ini gini. Itu dia. Dulu gigirnya paparakannya balang kampung kami itu nah. Ya kan talok baru hanya barang jalan sabalah itu sampai ke paparangan dah. Kami nyebut talok paparangan. Pada desa Cempaka pengarang desanya situ. Dan talok paparangan. Maka tujuh akan melihat baikan sidin. Sidin duit. Nah tadi kisah wali tadi leh. Dan wali ini bisa ada nang bujur-bujur menampakkan kewaliannya. Ada wali ini mahdub. Nah, jadi orangnya kalihatannya aja kekurangan. Padahal orang termasuk daripada walinya Allah Subhanahu wa ta'ala tadi. Bahwasanya wali-wali abdal tadi. Umatku tidaklah mereka itu masuk surga bian. Kan bubuhan wali itu nah. Kada ada bubuhan wali itu masuk surga
semata dengan sebab banyak sembahyang. Itu wali tuh. Wali hajinya kada masuk surga dengan banyaknya sembahyang. Nah, jadi mun kita banyak sembahyang, wali pun lebih banyak sembahyangnya. Nah, jadi kada menjamin dengan banyaknya sembahyang itu orang itu akan masuk surga. Nah, tidak masuk surga aja dengan banyaknya sembahyang, puasa, dan sedekah. Tetapi mereka masuk surganya Allah, mereka masuk surga itu, nah ini kuncinya, dengan sebab rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi jangan juga kita nang masaman tangan mahadang rahmatnya sembahyang kada misalnya jangan kayak gitu. Makanya kan banyak kita mendengar kisah Tuhan, ada orang-orang na ahli maksiat, bibi hendak meninggal pasti din kawam mengucap kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dalam kisah itu dia masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu artinya menandakan bahwa seseorang itu bisa saja masuk surga dengan sebab rahmatnya Allah Subhanahu, dengan sebab rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala dan kemurahan jiwa-jiwa mereka, dan dengan sebab, jadi masuk surga itu dengan rahmatnya Allah dan dengan sebab hati yang sejahtera atau bersih dan berhias. Jadi intinya masuk surga dengan rahmat Allah, yaitu juga dengan sebab hati yang sejahtera ataupun hati yang bersih. Biar ulun hanya tadi ada membaca dalam kitab Anah tuh boy. Ulun ini penasaran, ada orang pernah mengatakan untuk ulama tuh jar, hatinya kita ini bila kita ini naik haji itu jar, atau jar panggilan Nabi Ibrahim jar, ya lah. Makanya mau kada ada panggilannya jar, kata tolak jar. Lalu ulun ini penasaran, jurulah nang kaidin tuh ya hanya kayak itu kok kita ini mendengar kisahnya. Artinya kita tulak berhaji itu artinya kita ini dapat panggilan Nabi Ibrahim. Nah, ya kalau panggilan Nabi Ibrahim itu berasal daripada panggilannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ternyata bujur boy. Nah, ulun baca dalam kitab Anah itu pada juz kedua halaman 146 dalam kitab tuh. Jadi kisahnya kayak ini boy jar. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh Ibrahim maulah Baitullah. Jadi Baitullah itu diulah Nabi Ibrahim berdua lawan anak sidin ngarannya Ismail. Jadi kehebatannya itu jar, nang maulah Baitullah itu kada pakai tangga, ada boy. Ada jar batu. Yaitu lo ngaranna Hijir Ismail itu lo kalih. Hijir Ismail. Kalau kada suah pangasana mau buan pian rancak lo deh. Rancak dan mudahan ya Allah rancak. Jadi maulah Baitullah itu kan tinggi kalau boleh. Tangga kada ada. Nah, jadi Hijir Ismail nentah nang itu pian nang jadi lepnya aja pian. Tahu pian di lep lah. Jadi tangganya inya. Hijir itu kan batu. Hijir Ismail batu kajajakan Nabi Ismail lawan kuitannya Ibrahim berdua. Nah, jadi ketika Ibrahim lawan anaknya membangun Baitullah tadi, pian batu ini pian naikinya. Naikinya mairingi Ibrahim lawan anak menyusun bata maulah Baitullah tadi. Lalu itu kehebatannya. Hijir Ismail itu dikandingi orang alih, yalah. Dasar bakandang jar kita. Jadi boy ketika maulah Baitullah, dan maulah Baitullah ini kisahnya. Ibrahim maulah Baitullah lah Nabi Ismail ketika tuntung, lalu ujian Allah Subhanahu wa ta'ala, wahai Ibrahim, ikam Ibrahimnya baku ciak menyeru ikam suruh manusia itu agar mereka berhaji ke Baitullah. Itu kisahnya tuh. Lalu jelas dalam kisah itu kan, lalu Ibrahim ini baku ciak bahasa kitanya. Kadamun baku ciak nabi nanang anu to kadeh lah oleh.
penyaring suara. Lalu je dalam hikayat itu je Nabi Ibrahim tuh berdiri di gunung Abu Qubais. Tahu lah pian setelah. Tahu juga nih. Jabal Abi Qubais. Wah nyambat sapalnya jar Abi Qubis aja. Jabal Abi Qubis kah? Jabal Qubis jar. Nang itu tak kira-kira ya dengan itu. Bukan pian ini tahu aja makanya tahu kisahnya. Ya Allah. Nah, lalu Ibrahim berdiri di Kubis tadi. Jabal Abi Kubis kedua malah jabal, malah gunung. Kanu jadi mana aja di gunung Jabal Abi Kubis. Kedua nya. Iya, dia minta banyu air jam-jam. Kedua, kemana aja? Aku aja ke gunung Jabal Kubis. Kedua oleh ke gunung Jabal tuh gunung belum. Ya Allah. Kada apa kita kada tahu. Nah berdiri pian di Abi Kubis tadi, pada Qubais dan bahasa Abdul berdiri Nabi Ibrahim. Ujar Nabi Ibrahim bahasa kitanya nih. Wahai manusia, pokoknya Nabi Ibrahim. Allah telah mewajibkan berhaji bagi umat Islam yang mampu. Nabi Ibrahim mana mampu? Fa'ajibu rabbakum. Siapa aja di Ibrahim na mendengar suaraku nih, kan berdiri Ibrahim di atas dah. Fa'ajibu dakwaku. Jawab bila mendengar tu jawab. Nah ini kisah seruan tadi. Jawab panggilan kau nih Nabi Ibrahim. Lalu Nabi Ibrahim tu imbah berdiri di atas gunung tu boy. Lalu mengulih ke kanan ke kiri. Habis tu kamu ke belakang. Jadi seluruh penjuru dikelilingi Nabi Ibrahim. Jadi kita bila berhadap ke sini, berhadap pulang ke situ, berucap pulang Nabi Ibrahim. Berhadap pulang ke kiri, berucap pulang Nabi Ibrahim. Berhadap ke sebelah kanan, berucap pulang Nabi Ibrahim. Panggilannya apa? Allah telah membangunkan Baitullah. Allah telah membuat Baitullah. Maka bukan pian siapa aja yang mendengar panggilanku je Nabi Ibrahim, hendaklah dia datang sampai ke sini. Kisahnya tuh kayak gitu. Nah, dalam kitab tuh lalu mendengarlah seluruh manusia, tapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Siapa ada suara Nabi Ibrahim tuh? Yalah, pian bakuciak mulai sini nah. Ka pasar amuntai kadang-kadang sama pian. Mun bermit tuh kada juga sampai ini. Ya kada sampai kecuali rekamannya ada. Nah, lalu Allah Subhanahu wa taala dia buat dalam kitab tuh lalu menyampaikan, mendengarkan kepada semua orang nang di muka bumi. Lalu mendengar manusia, manusia mendengar semuaan. Bahkan mendengar orang nang masih ada dalam perut ibunya. Tempat kuitan. Tahu tuh kita tuh beri waktu itu di mana? Atau berdiam nih. Kira Tuhan pian beri menjawab lah panggilan tuh lah ya. Nah ini kuncinya nih ini nih gue. Nah bahkan man fil aslabir rijal. Bahkan kita nang masih dalam air mani lelaki kan kada berbentuk belum kita nih. Mendengar panggilan Nabi Ibrahim. Nah kuncinya di sini dalam hikayat nih. Ujar Allah Subhanahu wa taala Ibrahim, siapa nang menyahut panggilan itu sekali? Sekali nya tolak. Pian kira berapa kali lu nyahut beri? Oleh mengatakan kalau pian mengatakan Nabi berapa kali menyahut? Ada tahu bang kita lihat, itu tak bisanya lah. Siapa nang menyahut panggilan Nabi Ibrahim tadi sekali, walaupun orangnya masih nang berbentuk air mani, masih kadang belum bendanya, tulaknya sekali. Barang siapa nang menyahut jawaban itu dua kalinya banyak. Untungnya nih, jangannya ada pian. Dahnya ada, ya Allah. Siapa nang menyahut aktsara min isnain,
Menyahut lebih banyak daripada itu. Hajja biqadri dzalika. Inya berhaji sakadar kayak apa inya menyahut tadi. Tahu lapian urun gede tahu berapa kali itu menyahut beri. Mudahannya kita di majelis nih pada menyahut 10 kali pada tan. Anak-anak. Pada Bang Alih ya lah kita. Kayak itu deh, ulun menyampaikan dan memang seperti itu. Dan kita anak itu artinya kalau orang yang kita berangkat haji itu memang adalah memenuhi daripada panggilan Nabi Ibrahim. Siapapun pian, kada memandang sugih pian, kada memandang nang banyak harta, tapi kalau orang sudah ada panggilannya, semuanya akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala tadi. Mudah-mudahan kita nih termasuk bahadi nang menyahut panggilan Nabi Ibrahim tuh sebanyak-banyaknya. Mudah-mudahan malam tamimpi pulang deh. Majik dia tamimpi pulang. Tamimpi Nabi Ibrahim bagi yau. Yau Nabi Ibrahim sahut hapian sebanyak-banyaknya. Aku memenuhi panggilanmu ya Allah. Sahut 10 kali, insyaallah berangkat haji 10 kali. Nyamannya nih. Ada bapak ya Allah kita. Jadi bujur boy. Bujur artinya pendapat yang mengatakan bahwa orang yang berangkat haji adalah memenuhi panggilan Nabi Ibrahim yang diserukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat panggilannya pada